Hello, good afternoon ba good evening bekkunore. Te mui jidikke guri icche dinot hinamai announce gojjong, mui ikko special issue lonei loi, jiyen Chakma somajor moddhe, siyen Bharotot ok, Bangladeshot ok, je ekkan birat je somossya dega di, sei topic-ko lonei loi mui hoda hoichong. Mui actually hono somoy no babong je ekdin ebo mui Chakma somajor moddhe je drug trafficking-or somossya age, sei drug trafficking-or somossya lonei loi hodao hoi pem. Mui always mone gottung, ei je drug trafficking-or somossya, seni onno jattunor oi. Ama somajcho more or less ekka control, judiyo mod tod khan, te at least je hard drugs ani age, sittun durot than. Jiyan ami North East India-t onnanno jagat degi ba onnanno somajot degi, mui mone gottung at least iyan ama somajot dega no jebo. Te icche je bishoyan mui hobar jangor, siyan olode very simple. Bekkune hobor po, drug trafficking ba drug hele hi obosta oi. Drug hele hono bana ekko individual bekti no more, se individual lo jibe drug hini hi completely tar je balance an age, tar je ekkan human being ijebe je ekkan worth age, not only se jinissan arai, ta loge loge specially family manuchuniyo bohut suffer goron. Tumi hoyto nije degi paro onek jagat je goranot ikko puo ba ikko ji drug hai, siyanor effect goda poribaror moddhe hondokke guri pore. To siyan ekkan stage eni siyan somajor moddheyo pore. Te ami do sadharon bhabe je jinissan degi ecchi ei Chakma somajot, usually olode mod khele, mod khiye une bejal gorle somajot ba adamot nitto bejal guri guri than. Te ikke tumi sinte guri so, jodi drug hanne oi, hi obosta oi? Te drug hele puro jinganiyan sej oi jai oi, family projonmo sej oi jai oi, somaj sej oi. Te mui last-e se related issue-anot ekkan jiyan hobar sim. Bana somaj noi, siyot dol, dej sej oi jalloi. Te senotte tumi jara pittimit travel goro, you are always careful je hinam toma begot, toma hono ekkan jagat jate ekkan drug hiyo jone bore no don para guri. Bohut dejot ei drug bebsa olode hin edok bhoyonkor, sorkare ba ainor maddhome tara mrittudondo porjonto don, specially Singapore-ot, Saudi Arab ba bibhinno dejot. Jiyot do sat except in few western country ani je hard drugs ani age, sei drugs ani ban, legally ban, exactly because drug hiye manuchun nijore sej goron, nijor poribar bore sej goron, nijor posa onore sej goron, posa ole bap mare sej goron, somaj sej goron, dej sej oi. Te senotte pittimi joga je narcotics bebsa an age, siyanor biruddhe hinama andolon soler. Te mui je hodan hongor, tumi hoyto jara me follow goror, hoyek din agettun dhuri degi ejor je mui Chakma unor involvement, je drug trafficking o ugure age, se ugure hoda hongor. Oneke hoyto mone guri paron, "Ar Chakma uno jinissani hitte baire nigile de na?" Ami jodi baire nigile de nigile, ami jodi ikkettun dhuri counter no guri, sale hoyekko guri manuj, Bharotot ami jara agi, ei 2 lakh, 2.5 lakh manuj jigun agi, Chakmaun, ami sigun dhongso oi jebongoi. Te senotte ei jinissan bohut joruri. Te mui live-ot ebar agedi mui ekkan jinis share gojjong. Siyeni olode court case-ani, jiyeni ikke Mizoramot district ebong session court-ot pending age. Mui siyot 11 jon Chakmar nam dong. Te siyeni bekkani hinamai pending age. Te jara tumi sebar so, sei district ebong session court-ot je website-tun agon, settun search mari dinedi Chakma dinedi togele tumi se jinissani peba. Te ikke je proshno anicche, se jinissan olode 2024-o agedi hono somoy Chakma Mizoramot drug trafficking-otte arrest no odon. Te 2024 ar 2025, basically last bojor, der bojoror moddhe almost 12 jon manuj, 11 jon manuj hinamoi charge sheeted oyon ba arrest gora oyon, case ani different stages of prosecution age. Te sale hotat guri Mizoramot Chakmaune hitte ei drug trafficking-anot potton? Haron agedi do je jinissan no elo, ikke hitte se jinissan ejer? Te ami samajik maddhome degi ejir, se jinissan olode Bangladesh-ottun Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti, jiber neta Sontu Larma, jibere oneke amar somajottun biplobi neta hisebe agedi sunidak, Sontu Larmar dolor manuchchune ei drug trafficking-ot jorito agon guri ami suni ecchi. Ebong drug trafficking oini noi, siyen tara jottoi deny gottak sat, jara Gandachara elakat thago, Bharotor Tripura rejjor sindi, jara Mizoramor area-t thago, opposite hinamoi je basically Sajego se area-nit jara thago, Duduksora inni jara thago, tara hobor pan. Drug nejadon, Burmese cigarette nejadon, cosmetic nejadon, alcohol nejadon. Judiyo hoito ebare Chakmai se jinissan hoi no paron. Mui ei hodan homme Parbotto Chottogramot jidukkun dol agon, dolunor neta uniyo hobor pan, dolunor kormi uniyo hobor pan, ebong bohut manuj jara ei drug trafficking ani goron tara hobor pan. Parbotto Chottogramottun igori dol jibe drug trafficking-ot jorito, sibe olode PCJSS Sontu Larma. Te se jinissani me local level-ot je police officer-un agon specially, ba local hinamai jara goyenda collection goron, tara do me absolutely confirm gojjon je iyenit manuchun dolle Gondasorat PCJSS-or je manuchun agon sindu jai, ar Mizoramot do hodai nei. Te ikke senotte ami bujibar ole, ami hene bujibong je Chakma unottun iggo organization jibe drug trafficking-ot jorito age. Te siyan ekmatro bujibar upayan olode court-ot je case-ani age, sei case-ani dinedi. Te ei je 11 jon manuj arrest oyon Mizoramot, sigune hoito hoiyo no paron je actual owner-un honna, hare hubot tenga dedon. Te usually jehetu drug trafficking ole siyanor criminal investigation-an bana jibe dhora pojje siyot porjonto limited, ba larger scale-e case-ani jotokkon porjonto National Investigation Agency re hand over no oi, te police-une jare peyon tare siyanoi prosecute goron, senotte jinisani pudi no uder. Kintu je jinissan clear, se jinissan olode disproportionate number of Chakmas tara arrest gora hadon. Sigun dega gelode onek somoy tara nijei victim. Hitte tara victim? Tumi hobor po, commercial scale-e jodi drug trafficking-ot pore, tar saja minimum 10 years. Ar jodi ekkan certain quantity uguredi oi, siyen at least 20 years. Ar jehetu drug-kan possession-ot pa oye, iyeni usually open and shut case, siyot mane interpretation-or ba dispute guribar factually hono karon nei. Te jar phole hi oi, jiune arrest oyon, sigunor jelot jana sara hono upai nei. And in fact, jehetu tara hatte ham gotton, hatte drug trafficking gotton, ekbar dhora porle jate baki manuchchuniyo dhora no poron tara, te sigun manuchchuniyo se drug traffic-an jiun courier agon, bohon guriye agon, sigunottun durot sori jandoi. Te durot sori jana poredi hi oi? Ekkan jinis oi, siyan olode tara hono legal protection no pan. Te state-e ja hoi, prosecution-e ja hoi, siyan noi prosecute on. Te ei operation-ani guribatte Jonosonghoti Somiti nijo manuchun duri no paron para, specially haron drug trafficking-ot do Sontu Larma ebong Sontu Larmar family manuchchune jorito agon, hi haron iyot koti koti tengar bepar age. Te senotte different layers of hinamai tara sristi gurinei guri je Mizoramor manuchchune agon, sigunore hinamai dali dedon. Te ikke question an olode Chakmaunor moddhe je drug ani dhora pojje, te siyeni scale ani hodok. Siyeni scale mor Facebook-ot mui tuli dong. Ekkan scale olode 19 tarik June-ot jiyan dhora pojje, siyan olode 10.41 crore. 10 crore 41 lakh tenga. Te 21 tarik August-ot dhora pollode 1 crore 20 lakh tenga. Te inle recently Jonosonghoti Somiti manuchchune me ek dagi phone gurinei guri hoi dilakke, tarar iggo manuj, jibe bile Sontu Larmar nadin jamei oi, Kamalanagar area-t mane tar jekke 8 koti tenga hinamai dhora pojje, se heart attack-oni oi siyen sojjo guri no pari, no pari, tar hinamai heart attack-oni Kamalanagarot mara pojje. Te ikke judi siyot ijab gorode oi, 10 crore June-ot, 1.2 crore August-ot, te 8 crore October-ot. Te tumi degi bode last 4 major moddhe 20 crore tengar at least Jonosonghoti Somitir drug dhora pojje. Te se 20 crore tengar drug ani jiyeni dhora pojje, siyeni do hono Mizoramor hono Chakma neta, politician, sadharon manjor obar hoda noi. Tara siyeni no godon. Ebong in Mizoram manujo noi, Mizoram manuchun borong victimize gora hodon de. Te ikke drug ani jekke inittun jai uhuledi, tumi digibade siyeni hinamai Rangamattet Baghaichhari sindi hinamai rescue or, Khagrachari indi rescue or. Te Baghaichhari indi jodi rescue oi, Khagrachari sindi jodi rescue oi, sidu do hono hugi nei. Te hugiunor do hono interest nei, mane emon ekkan area jiyot ekko hugi population nei, siyot tara biji dakkoi. Te siyeni honna nejar? Te senotte siyeni nejatte olode Jonosonghoti Somiti. Hitte Jonosonghoti Somiti? Haron idu do hono United People's Democratic Front nei. Te Jonosonghoti Somiti do puro Bharotot last je 50 bojor dhuri age, 75-ottun dhuri Mujibur Rahmane marana poredi tarare jekke Bharot sorkare pick up gojje, sekkettun dhuri ikke song do ek chetiya monopoly guri agon. Tara prottekti area-t tara hinamai manuj, siyen Agartalat Nandannagar area-t ok, Nagisora ok, ba Silkurot ok, Mizoram-o sindi Silkur, Tipraghat, Bulongchori, Lompuighat, Amchori, Salmor, bibhinno je jaga ani dagan, sidu Jonosonghoti Somiti manuj agon. Te ei je vast network-or maddhome tara hi gotton? Tara idur je gorib manuchun agon, Mizoram ebong Tripurat, siyenor daridrotanore use gurinei guri drug trafficking-ot use gotton. Te senotte Mizounor hono interest nei. Jiggun Chakma hinamai drug trafficking-ot dhora potton, sigunore olode tumi degibade hinamai Jonosonghoti Somiti manuchunor somare hinamai link agon. Hintu tara siyen honodin hobor no pebak. Karon operation-an, se link-an, je network-an age, bibhinno ta adottun ta adot, ta adottun ta adot. Te jiune hin actual drug trafficking-an goron, tara do gari gorai hinamai beradon. Sigun olakke Jonosonghoti Somitir neta. Te senotte je jinissan ikke clear oye, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti ekkebarei ei je ei drug trafficking-ot jorito. Te bana drug trafficking noi, tara goru bejon, tara Burmese cigarette bejon, tara mod bejon, India-ttun cosmetic nejan. Te ikke proshnoan olode, iggo organization judi andolon gorette oi, ba jibe andolon guri gicche de oi, iyan mor direct question PCJSS-or chairman Sontu Larma ebong ta colleague-uno idu. Te ei jinissan je potobrosto oi jine je iddur tole porana, se do ama somajot hiyo jone expect no goron. Te in fact, tumi do andolonkari manuj, ikko revolutionary organization, ikko jadotte fight gocche organization, edok tole hene puri pare je drug bebsa gurine guri tarar organization salebak, tara nijosso tenga anibak, te se jinissan hene soli pare sale. Te iyennoi hobor paide je Bangladeshor je Jonosonghoti Somiti age, tara sei drug traffic-or maddhome Chakma jattore saj guri dibak. Ultimately, jehetu Parbotto Chottogramor dangor jatto Chakma, je adibasi un agon tarar moddhe, te tarai besi affected. Te ei huledi ele tumi do honodin Jonosonghoti Somiti hugi area jeinei je tara no degibagoi. Jonosonghoti Somiti manuchun, jiun Tripurat agon di, tara do hono Debbarma adamot jeinei je, Tibire adamot jeinei je no agon doi. Ha adamot agon nidi. Jonosonghoti Somiti manuchun agon de Chakma uno adamot. Te Chakma uno adamot jodi thai di oi, te siyeno jodi drug trafficking goron de oi, te first victim un honda? Chakma uno obak. Te tumi sinte guri so, Mizoramot almost ikke every month iggo Chakma drug koi hinamai arrest or. Te se arrest tan hene or sale? Haron se Chakma bo jodi involve oi di oi, tar ekkan market lagibo do. Te se market tan hudu te bijibo goi? Te do hono Silchorot jeinei je Bangalunor moddhe no bejer loi. Te do hono Tibire uno moddhe jeinei je no bejer loi. Te ei je 10 jon, 11 jon Chakma arrest olak Mizoramot, jiyan hoyto Mizoramo Chakma neta uniye hobor no pan. Haron ami hitte hobor pebong? Ami do mone guri de Shanti Bahini ba Jonosonghoti Somiti, Sontu group-or neta digile ami do mone guri de birat babu. Ami honodin realize no guri, se babubo jibe tor next door, next neighbor, tolo ideology hoda holli, biplobor hoda holli, ebong baki unore bekkunore hoda holli, sibe je to gorot dagot bone boi drug trafficking gorer. Se do Changmane hi hojon realize no goron. Te senotte mui je hodan hobar sangor, ei je Kamalanagarot October-o sindi, Sontu Larmar ikko nadin jamei 8 crore tenga hinamai drug dora purinei heart attack gurinei guri mara pollo. Te siyan do hi hojone hoi no paron, te siyan do mui hobor pebar noi. Siyan hobor pebar noi olode Jonosonghoti Somiti manuchune hodonne. Siyan tara samajik circle-ot, Jonosonghoti Somiti samajik circle-ot siyan ekkore gossip. Te me ini hoyon nidi, bile omuk babu jamei biye, jibe Sontu Larmar nadin jamei, Kamalanagar area-t, proper Kamalanagar area-t mara pojje, edikke edikke oni oi. Heart, hinamai, mane heartbeat bari jiyegoi, te tare hinamai control guribatte bile hinamai 10 oni mot kheye, te duan combination ni oni oi, besara bo olpo boyose mara pojje. Te ikke hi modus operandi tara adopt gojjon? Tarar modus operandi, ei je Jonosonghoti Somiti jiyen adopt gojje, siyen olode simple. Sontu Larmar nadin jaibe sidu ecche, siber sor bo ikke sidu agegoi. Bohut jagat jeinei je tara sidu settle oyondoi, mane local paper banei unai birat Mizoram Chakma oyondoi. Siyot jeinei je tara hi gollak? Tara Christian dhormo obolombon gollak. Naga waste. Te ei dhormot, u dhormo je Christian dhormot hitte adopt gollak? Christian dhormot adopt gojjonne olode diyan karone. Ekkan karon olode church-ot jeinei je, ei je Mizo une ba Chin une Mizoramot, Mizoramor opor side-ottun jodi eni je drug bejon di, sei route-tani hinamai sut pebatte, sen arms trafficking ok ba drug trafficking ok, sen tara Christian oyon. Te aro ekkan jiyen tara gojjon, siyan olode local Mizoramor Chakma une jodi pressure don, bile tumi idu drug trafficking no gojjo, idu iyen bebosta no gojjo, ubon bebosta no gojjo, jahate Chakma unor biruddhe se 400 idu jeinei je, YMA idu jeinei je, MZP idu jeinei je, local Chakma unore, Mizoramor je Chakma politician un agon, tarare sap di paron tara, te senotte tara hinamai Christian oi jeyondoi. Te mui je jinissan hobar sangor, Chakma un jara sunor, specially Mizoram, Tripura, tumi Jonosonghoti Somitire just mane sadharon organization mone no gojjo. Jonosonghoti Somiti last 50 bojor dhori dhori Bharotot, Bangladeshot, Pakistan, China-r intelligence-oi ham gorer. Te tara deep state-oi ham gotton. Tara je hamani goron olode ekkore long term senei se. Te se long term senei se sadharon Chakma une mone buji no paron iyun hi. Ami do tarare digile de mone de omuk babu. Tara iyun bekkun babu. Soinik keyo jon nei, bekkun babu. Te se babu unore ami hi guri? Ami hinamai respect guri, somajot jaga di, andolonkari mone guri dejotte. Kintu ikke emon ekkan situation ejeye goi, tumi mone guriba de, je manuccho toma dagot boi age, Jonosonghoti Somiti, te either drug dealer, nole drug koi bijine biji tara je tengaun hamadon, siyen tara survive gotton. Te ikke ami sejanotte ei je modus operandi long term jinisano hoda hongor, ei je drug tengaun hami humai tara hi goron? Tara bibhinno jagat jeinei je manuchunore influence goron. Tarar andolon, please, tarar andolon hono Bangladesh sorkaror biruddhe noi. Tarar andolon hono tarar CHT Accord implement guribatte noi. Tarar andolon hono Bharat sorkarore lobby guribatte noi. Tarar andolon olode bana Chakma somajor moddhe control guribatte. Ete harap, ute harap, ami gom, iyun hinamai jat biji hadon, sidikke guri honne, siyan olode Chakma somajot moddhe tenete Bharotottun drug trafficking gotton. Tumi nije jara Bangladeshot ago Khagrachorit, tumi hobor po, ei je Parbotto Chottogramor drugor somosse, judiyo ikke hinamai prokot oye, hono ikke noi. 2001, 2, 3, se somoibot tumi Parbotto Chottogramot siyot. Siyenit hinamai hebo 98 o poredi honna gojje drug trafficking ot. Sontu Larma manuchchune jorito elak siyenit. Ikke hinamai hoito Bharotot ini fudi uder, haron ami hoda hor, te desot to tara se hodani hobatte no dor, manuchchune hobatte doran. Te jar phole tarar je dandabaji ini age, se jinissani subi elo. Te ikke mui je hodan hobar sangor Bharotot. Bharotot je hodan hobar sangor long term perspective odi, mui sej guri berai di diyen hoda hobar se. Ekkan olode Bharotor ek ekko Chakma. Tumi jara sunor, tumi monot ragiyo, Jonosonghoti Somiti, Bharot sorkaror jidukkun organization agon, sigunor nojorot age. Sigunor nojorot age. Karonan olode edok bilon Bharot sorkare buji no pare Jonosonghoti Somiti honna. Bharot sorkare ikke ekkan jinis bujje. Se jinissan olode Sontu Larma Bangladesh sorkaror hodabattai sole. Te hono Bharoto hodabatta loi no sole. Sontu Larma 27 bojor dhori dhori khomotat age election sara. Sontu Larma montri oneyo tar sosostro group Bharotot rage pare, Bangladesh sorkare sojjo gore. Bharot sorkare ei jinissani hobor pai je Sontu Larmar je arm group-un agon ar Bangladesh Army-une hondokke guri closely ek somare ham gotton. Ebong hon hon jagaganot Bangladesh Army-une camp dibak Hill Tracts-or moddhe, se jinissani Bharot sorkare hobor pai. Hitte ar se jinissani jodi, se information-ani jodi collection guri no parocche oi, sale tor Bharot sorkaror niyo do hono lab nei. To jodi se basic information-ani jodi Parbotto Chottogramottun jodi tui gather guri no parocche, te Bharotot sale idukkun institution, idukkun organization tene te hi ham gotton de. Te senotte mui je hodan hongor, siyan olode jehetu Sontu Larma Bharotor sobcheye birodhi sorkar Bangladeshor itihasot Yunus, Yunusor sorkare ham gorer, te tarar ek ekko manuj tara hinamai nojorot agon. Idu ek ekko manjor conduct. Te tara je jinissan mone goron, tara mone goron de, "Ami do dora no purir, hissu no or, iyen soli paribo." Tarare hono ete drug bejelloi, ete ham hebo, etare ne duri ne duri, te ami JSS porjonto lungibongoi, sidikke guri se organization sej gora no oi. Tara sej ole ekkore puro organization ijebe sej obakke. Once again mui hongor. JSS-o netaun je drug trafficking-ot jorito agon, tara je khola uri beradon, tara je mone goron tarar hissu no obo, ebong hon amar hissu noi, tara je hon tenga dile bago sok pai, tenga dile ami Bharot sorkaro manuchun hini pari. Tumi hono iggo drug trafficker, jibe courier, sibere durine duri, sibe hattun hinye, sibe huttun JSS-ottun hinye, siddur hamot siyeni tumi dora no puriba. As an organization, tumi dora puriba de, ebong as an organization, mui hombe Jonosonghoti Somiti je drug trafficking-ot jorito, idu hono agency nei jiune hoi no paron. Hono agency nei jigune hoi no paron Jonosonghoti Somiti drug trafficking no gore. Ek ekko neta, mui nangani hobar no sang, mui bekkun sinong, kintu ek ekko neta hoda hongotte, tumi joto hoda hoda sat, joto paleda sat, ei dejot mui ekkan jinis hobor pang, se jinissan olode tumi drug trafficking-an hobor pang. Te ikke ei dejot jara ago, onek manuj agon, specially satro joda, satro songstha, young neta, arek dagi bibranto oye neta, jiune agedi mone gottak Jonosonghoti Somiti dejotte ham gorer, andolonotte ham gorer. Mui ekkan guri hoda hom, siyan olode tumiyo radarot ago. Hitte tumi radarot ago? Arunachal Pradeshot jeinei je agedi tarar je investment, Arunachal Pradesh Deprived People's Front je armed group banei don, Arunachalo manuchunoi Guwahatit 24 September bodoi meeting gojjon Jonosonghoti Somiti. Jonosonghoti Somiti manuj hudu China manuj Tripurat boradon doi, Assamot boradon doi, Mizoramot boradon doi. Tumi mone no gojjo Bharot sorkare hobor no pai. Sorry. Mone hole Sontu Larmar ex bodyguard-e hinamoi tare receive gorok. Bek jinisani hobor pan. Te senotte idu jara chhatro neta ago ba Chakma jador politics goror, tumi ekkan jinis monot ragiyo. Jonosonghoti Somiti loge thana ei muhurte olode radarot ejana. Tumi joto Signal-o hoda ho, tumi joto WhatsApp-o hoda ho, tumi joto security system establish goro, pittimit hono jinis nei, at least ei dejot hi or, se jinissan Bharot sorkare hobor no pai, se jinissan proshno no udi. Te last-edi mor advice Jonosonghoti Somitir neta uni, tara do advice dile gom no pan, haron pittimit do tarattun bej bujiye manuj hi ojon nei. Bana tara hi hobor pan, tarai bujon, mane jummo jadot onno hono ekko manje buji no paribo. Bana tara bujonne. Most brilliant manuchun tara. Mui tomare ekkan hoda hoi dong. Tumi jodi dole dale suno de oi bujiba. Bharotor challenge olode Bangladesh noi. Bangladesh ami deal guribong siyen. Bangladesh deal gotte easy. Bangladeshot 40% hoite 50% manuj Awami League-or somorthok ekhono agon. Bangladeshor hono manuj jarar ekka sense age, tara sidu je gonohotte oye, sidu je mass rape oye, Pakistani une gojjon, intellectual unore hinamai mare peliyon. Hostelot, university-anit, Pakistani force une je Bangal mile unore rape guri gurai 9 majo sejot, hinamai pidili obostai pele jiyon, jigunore ekkan dol nam don, Bir Birongona. Bangladeshor manuchune Pakistanore accept gottak noi. To Bangladeshor je jinissan age, se jinissan olode mone hole griho juddho ok, Bangladeshor iggo shokti age jara Pakistan birodhi, tara they will take care of it. Siyan Bharotor chinta noi, Bangladesh is not the issue. Ta mui Sontu Larma manuchunore specially hoi dongor. Bharotor sobcheye boro challenge olode Burma. Burmat military sorkar pori jiyegoi. Military sorkar pori jene je oboladi hono sorkar nei. Bohut province-ot Burmat insurgency saladon. Tumi hoyto no follow no goro. Karon ami do Chakma une bana ami mone gori de ama Hill Tracts-o issue-an oi, hinamai amar issue. Siyan oi pittimi, siyan oi duniya, siyan huo gattot tene te ui jekke sanan sebong, mone gori de sanan hinamai huo bottun sigon, amar outlook do sidikke. Te senotte siyot mui ekkan hoda hongor, se jinissan olode Burmese government-e jehetu in the near future te Burma-an hinamai control-ot ani nuaribo. Tarattun population-o nei, tarattun shoktiyo nei, unless tara ekkan compromise-ot jan. Siyen ekkan fail state. Pittimit bek fail state-ani so, jara Ingrejidi mor bhasonan je Foreign Correspondent Club-ot hinamai, ba, Ingrejidi jiyan hoyto ek dagi hoyto Ingrejite no bujo. Pittimit fail state-or feature-an olode bana nijor dejchan fail noi, pariparshik je dejchanit age, siyenit first ode human trafficking, exodus of hinamai human being, mane refugee exodus oi, ar se loge judi drug pajai di oi, drug trafficking oi. Te senotte Burmattun je North East India-t ejer, goda North East India-r, jiyen ekkan destabilize guri pare, siyen olode drug trafficking. Te senotte mui jekke Facebook-ot hoyong, New Golden Triangle olode North East India, Bangladesh ar Burma. Te sekke bek potrika ani pick up gojje, bek potrika ani pick up guri urai more hinamai South Asia Foreign Correspondent Club-ot se hure bhashon dibatte janelak. Haron se issue-an emon dangor jinis, everybody picked it up. Bekkune se jinissan tuli loyon. Jara Golden Triangle no bujo, siyan olode aji Ingreji sindi, jekke Burmar juddho soler, Laosor hissu ekkan ongso, Thailandor ekkan ongso, ar Burmar ekkan ongso milinei mili Golden Triangle oye. Ei sei Golden Triangle-ottun goda pittimi joga drug trafficking odo. Te iske Burma-an puro Golden Triangle oye, haron sorkar military-ye hinamai defeat oye jeyegoi, insurgent-une hari loyon. Te senotte ei je Jonosonghoti Somiti, tumi judi drug trafficking-anot judi besto thade oi, ebo do substantial damage oye, tumi judi drug trafficking-anot judi involve ode oi, tumi ekkore completely demolish obade. Bharotot hono sorkar drug trafficking-an hinamoi sojjo no guribo. Te amiyo Chakma ijebe, ami judi idu bajibar sidi oi, amiyo sej oi jebongoi. Amiyo no sei Bharotot jara agi, ama hure ekkan hinamai dag lagok, bile Chakma une hinamai drug trafficking gotton. Te senotte ei je Jonosonghoti Somiti age, tumi judi ei drug trafficking eni ago, tumi judi mone orotte oi, ama manuchun do dora no potton, ar dora no polle ekbar loss sele arekbar tulibong, tumi judi siyanot continue guri thode oi, mui ekkan jinis hoi dim, tomare organizationally side guribakke, ebong that will be possibly in, not in this too distant future. Tumi ekka ukku hobor por, ei je Jonosonghoti Somitir netaun, kormiun, indi berele, undi berele, tomare je photo tulon, siyen Bulbul Chakma ok ba onno Chakma ok, sigun do hono tomar birodhi dol-une no gotton. Sigun do Chakma-une no gotton. Sigun do tumi Bharotor je nirapotta bahini un agon toma, tara nojorot agode. Tumi judi dussahos gorode oi, ami koti tenga dinei di hinibong ebong ami iyen samlebong, tumi sale Bharot sorkaro no sino ebong Bharotor policy-o no sino. Te senotte tumi judi advice sunode oi, jat bajebar ole drug trafficking bondo goro. Ebong Bharotot jigun Chakma agon, prottekti jagat, mui once again hoi dongor, somajor moddhe judi tumi ei drug trafficking-unore jaga dode oi, tumi bipodot poriba. Se drug trafficking-un mane simply te personally bejer noi, iyot diyen upai age. Ekkan upai olode directly involve, siyan do hinamai Indian manuchunore dinei di gotton. Arekkan upai olode se manuj, se income-an gurinei guri tara je party worker, jigun ama somajot babu holandi, se babuun either nijei drug trafficking-ot jukto, nole drug traffic-o tenga loi hinamai tara bhat hadon. Te siyen judi somajot oide oi, ikke tumi large scale-e hobor no pai. Hintu at the level of policy, Bharot sorkaro idu bibhinno discussion-ot ami je jinisani degir, se jinisan olode Bharot sorkaror chinta, duschinta an olode ei je drug trafficking, protti saptat, protti maje 20 koti tenga, 30 koti tenga, 100 koti tenga drug je capture or, siyanor effect 10 bojor poredi Bharote hinamai deal guri no paribo. Ta senotte Bharot sorkare ei je Mizoramot je Operation Jericho or, siyan olode ekkan karon. Tarayo affected Mizoun. Nagauno affected bek jagat. Te jiyot goda sorkar, goda somaj jiyeni hure sok age, siyot jodi Sontu Larma jodi tar manuchunore dinei di drug trafficking gora oi, haron PCJSS do Sontu Larma no hole do hissu no jai. Sale siyen tomatte as an organization sangadik bhabe effect puribo. Te iyot onekei hodon, Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti biruddhe bile mispropaganda gorongor. Mo iyot comment gotton de. Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti hono ekkan jinis ham no hai. Tarar je CHT ekhon unconstitutional declare guri don, se jinissan do 2010 hoite 2024 song mui jedokke eni mui public guri dongi, sedokkon porjonto luge ragiyo. Tomar je CHT accord nei, je land reforms, land commissioner ba rehabilitation, Jummo Refugee Rehabilitation Commissioner je punorbasonor je meeting ani oi no pare, tomatte do siyeni farok no pore. Accord do neiyo, tomatte accordotte hono problem nei. Tumi ei jinissan porjonto sikar no goro je Jonosonghoti Somitir ekko arm group age. Se jinissan porjonto Jonosonghoti Somiti sikar no gore. Othoso Jonosonghoti Somiti loi hoto dhormo juddho soler, hoto maramari soler. Te manuchchune hi hoi no paron? Tumi je iyot ini presentation gorolli ba manjore ho bile Suhas Chakma mije hoda hor. Suhas Chakma mije hoda no hoi. Ei presentation an dibatte mui nije personally court-or ek ekkan website sene se mui nigiliyong Mizoramottun. Tripurat hinamai ekka difficult hine, somoy no elo hine mui se jinissan no goronge. Te ei je 11 jon manjor nam duong, jiyen agedi no elo Mizoramottun arrest oyon, siyen je duong, siyen do hono mije hoda noi. Mui mije hoda hono pore, mui mije hoda no hong. Always mui je jinissan hong, sotto jinissan. Te senotte tara do ei jinissan porjonto sikar no goron je tara arm group age. Te Jonosonghoti Somiti arm group no thele te maramari hene otte? Te senotte Jonosonghoti Somiti je deny ani gorelli sini bek mije hoda. Mui once again hoi dongor, Tripurat jara ago, Mizoramot jara ago, Arunachalot jara ago, ebong Assamot jara ago, Jonosonghoti Somiti ei muhurte ham gorana olode Bharat sorkaror jidukkun songstha agon, tarar nojorot ejana. Tumi nijei hobor po, just because Agartalat indi undi beradon, siyanor ortho noi tarar idu freedom age. Tarayo hobor pan, poranan hottoman dugut, dugut, dugut guri agon. Hintu tara compelled. Hitte tara compelled? Jehetu Sontu Larma hin Regional Council-o pottan saribar no sai May majot ini jiyot mui hoyong, tarar ek bojor moddhe decide obo. Jehetu tar ebar hono sujog nei, haron ebar sujog odo, te se sujogko hinamai areye, te senotte they are bound, tara olokke hinamai egottoro, tara no sebak, bak maramariyo bondo no guribak, bana andolonor hoda hobak, hintu hono andolon no guribak, in between bana drug bijini biji, ei smuggling ani guri guri tenga hamebak. Te ei je situation an age, iyen honodin tenable noi, ebong iyen je je odaksa oti sottor sej obo, kintu till then amar je jinissan proyojon, se jinissan olode Chakmaun jodi drug trafficking-or victim on, jara arrest oyon sigun do hajei forget that. Sigun 5 bojor, 10 bojor, 15 bojor, 20 bojor jail pebak. Sigun hoda do bad oi do. Te baki Chakmaune jodi consume gora arambo goron, te sekke do birat osubide age. Te tumi nije hobor po, Tripurat jara ago, Pechar tolot jara drug bebsa goron, sigunore clubot dagi dugai bichar guri gurai mari murai Jonosonghoti Somiti manuj nigile don do. Te siyen hi mui gojje na local manye gojje de? Te se hoboran do tumi hobor po, tumi pijor guri so. Kintu somossyan olode ek dagi Chakma idu, tara mone goronde Jonosonghoti Somiti ekko birat andolonkari, tarattun hissu sap bodele, birat political sap bodelo. Tumi ei jinissan mone no goror. Jonosonghoti Somiti tomare je tengaun bak guri delli, ba jiun share gorli, tomare der, siun do hinamai they are soaked in blood. Manjore je hinamai drug habe habe, drug biji biji tomar moddhe dedon di. Te senotte be careful. Ar Jonosonghoti Somiti do most probably mui je advice an dong, tara se advice an no sunibak. Te senotte ekkan hoda monot ragiyo, tomar je file lo age drug trafficking uri, se file onek age bori jiyegoi. Sini ami publicly ebar agedi ei jiyegoi. Mui tomare ekkan hoda hoi dong. Jedokkani intelligence report Gandachara subdivision-ottun last 4-5 bojore ecche, jigune re local police-e dojjon, sen Burmese cigarette-otte odok, mone hole cosmetic-otte odok, mone hole hinamai badam nejade ok, mujuri nejade ok, police-une doron do. Police-une dhori dhurai se manuchchuno idu baki BSF ok, iye ok, bek goyenda unor ekkan interest iyen huttun ejer. Tomar report already bori jiyegoi. Te tumi hoyto hoba, "O, ar report ole action hitte no or?" Action obo no obo, siyan do hinamai tumiyo hobor por, amiyo hobor per. Sorkare hitte action no loi, homole lobo, se jinissani do ekbar action lole cancer-o dokke. Cancer jekke hobor pai, siyan ar treat guri no pari ar. Sorkari action jekke hobor peba, sekke te bujiba de. Te tara protiti jinis tara bujine no bujon. Mui ei hodani hoi pangotte, haron PCJSS-o manuchchune tara bek jinissani deny goron. Te tarattun hokke bujana uchit elo. Tarattun sekkei bujana uchit elo, jekke Somajpriyo Chakma dhora pojje Agartalat. Tarattun sekke bujana uchit elo, jekke tarar 13 jon manuj Agartalattun dhorine dhori, thik age, hiju MLA-re dinedi phone gurinei Chief Minister-or maddhome intervene guri gurai direct rede rede push back gora no hode ai. Hintu pore jodi ei namai, nigila hiyo, sekke bujana uchit elo. Ikke je tumi dei dei jor, sini bujana uchit elo. Jinne Bulbul Chakma ar Somajpriyo Chakmar checking otte je photo un jekke viral oyon, sekke bujana uchit elo. Tomar je pororastro montri, nikristo manuchchore, jekke police-e thogiyon doi, ebong tuline tuli PR bondot without pollution-ore report gojje bajede jei nw paribo obostai thoyon, tomattun sekke bujana uchit elo. Te tumi hi goro? Jehetu tumi emon ekkan doldolit phasi ago, jehetu tumi udiye nw paro, se doldoliyanot phasi agede olode Sontu Larma Kalyanpurottun, haron siyottun nigilila sidire une tara hebak, hone tidi jei nw paribo. Te tumi bekkani manuchunore behub banei batte hode, "O, iyen sotto noi, iyen sotto noi, ami idikke, ubon idikke." Se jinissani hoinei hoi, for some time, khonigotte kichu manuchunore tumi bule paribade, specially toma manuchunore. Tumi still bulor. Bohut manuj agon. Kintu mui ei jinissan hom, ei je drug trafficking-an dojjo, siyene tomare sej guriye. Hitte mui jidukkun manjore hoda hoyong Bharotot. Tarar ekkan jinissan buji nw paronde olode ikko organization jibe jadotte fight guribatte hor, sibe hene drug trafficking-ot engage oi pare. Siyan tara buji nw paron. Ei je buji nw paranar je ekkan agedi je ekkan impression elo, tumi je siyan systematically sej gojjo, siyanotte tumi udi nw pariba. Ebong more jiyen hoyon siyen olode bohut manye idu, intellectual ho, potrakar ho, sorkari officer ho, more je hodan hoyon siyen olode Bharotot jidukkun manuj agon, except maybe local levelot ikko dibe manuj tara jigunore deal goron. Impression an olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti political organization noi, ikko smuggling organization oye. Political cause an smuggling ani guribatte bebohar gotton de. Te siyen jodi tomar impression oide oi, you know, tomar mone hole 200 hinamai hi hobo, atterwala thadok, mone hole 150 atterwala thadok, jigun the thaksa. Jekke ekkan perception create oye je ei organization no bana smuggling guribatte political cause an use gorer, sekke ar tomar existence nei ar. Ebong tumi jekke hoda ho, mui hoi nw parim tumi halloi hi hoda ho. Manuchchune tomare already assess goron. Tomar competence gun. Tomar je top leadership idu agon de Bharotot. Tomar loi jekke manuchchune hoda hon idu manuchchune, tara hobor pan. Ekkan hoda monot ragiyo. Ei dejor manuj, mui always hoi ejong, 5000 bojoror civilization age. Te 5000 bojoror civilization-or manuchchunore jigune koti koti manjor je candidate-tun ejon, siginottun porine pori, porikke dinei di, je IAS officer on, IPS officer on, tumi sigunore undermine no gojjo. Just because information lage, tomar loi dega oi, doesn't mean tumi useful. Useful hitte no ola onto. Useful hitte noi. Useful noi de olode tumi Bharotor je iyottun agon, Bharotore tumi ekkore hinamoi drug bijine biji saj gorotte. Te senotte Chakmaun Bharotot jara ago, ekkan jinis monot ragiyo, je manuchun babu, se babuun either nijerai involved drug trafficking-ot, nole tara drug trafficking-or maddhome tara monthly bataun padon. Te Bharotot, Bangladesh deshot do tumi jara ago, bekkune hobor pan. Open secret. JSS-or involvement in drug trafficking. Open secret. Hiyo jone no hodak, icche mui eni hongolli, haron research jiyan age. Ekkore direct evidence nei. PCJSS. Mui do hoi no parong, sigun tara hondokke guri, mane questioning gojjon. Kintu ekkan jinis clear, se jinissan olode last der bojore at least protti maje ba der maje iggo Chakma Mizoramot arrest or. Ebong siyen Mizoramot Chakma netagunotte bohut khotikarok. Ebong tarattun careful ona uchit. Iyen huni oi mo hodani iyot sej gollung. Thank you.